Reit, be arall sy eisiau yn arna i? Mae te 'da fi, mae coffi 'da fi. Siwgr. Diod lemon. O, dim ond dau sydd ar ôl. O, le le mae rheina di mynd nawr te? Mi werthes i sawl un ddoe, ond ddim gymaint â ni. Diod lemon. Mi ddylwn i brynu mop golchi llestri newydd hefyd, ond mae un dyfu fan hyn yn rhywle. Ond dwi'n methu'n lân a chael gafel arno fe. O, mae pethe'n diflannu yn y caffi, mae odyn wir. Le alle'r mop golchi llestri na fod nawr te? Fan hyn? Na. Beth am fan hyn? Na. O, dwi heb edrych fan hyn. Ffôn nawr. Pwy sy'n na tro hyn de? O reit, o reit, dwi'n dod. Helo, Caffi Sali Mali. Sali Mali'n siarad. Ysw! Ysw! Oh, whew, oedd hynna'n agos, rhy agos o lawer. Roedd hi bron ag agor y bocs. A ro'n i'n bron marw eisiau tisian. Ond fedrwn i ddim a hi yn sefyll reit ar 'y mhwys i. Ysw! O, wi wedi dal annwyd wrthyn nhw. O, a mae'r hen ddiod lemon 'na, dyw hwnna werth dim. O, ond mae'n y man i fi drio un arall. Ugh, beth oedd hwnna? O, diod lemon i fi! O, just beth o'n i eisiau. Hei, Llwybren, gad ti lonydd i hwnna. Fi fi ar diod lemon na. Na te, Llwybren, dim yma hwnna i fi. O, mam. O, o, does neb yn becso amdana i. Wyne'n sâl hefyd. Shh! O, wi'n credu mod i'n clywed sŵn Sali Mali'n dod. Ww, mae di oeri. Oedd hi'n braf iawn ddoe, ond dyw hi ddim mor braf heddi. Beth am chydig bach fwy o wres? Na ni. Helo, Jack. Bore da, Sali Mali. Ww. Le rwyt ti 'di bod, Jack? Mae golwg boeth arno ti. Dwi 'di bod yn chwarae pêl droed yn y parc. Dwi'n chwys tatan. Chwys domen, Jack. Chwys domen? O, ia, hwnnw hefyd, ia. Gwylia di na gei di annwyd, Jack. Lle mae dy siwmper di? O, diar. Mae rhaid fy mod i wedi gadael hi yn y parc. O'n i'n llawer rhy boeth ni. Wel, gwylia di. Felly di ddal annwyd yn hawdd iawn. A dwi di glywed bod lot o'r hen annwyd 'ma o gwmpas y lle. Twt, twt. Dydw i ddim wedi dal annwyd ers blynyddoedd. Ww, be di hwnna fan'na? Diod lemon. Diod sebon? Ych a fi! Diod lemon, Jack. O, duda di. O, dwi rioed wedi cael diod lemon. O, mae'n flasus iawn. Mae'n dda iawn yn boeth, medden nhw. Hoffet ti ddiod lemon poeth, Jack? Diod boeth? O, na, dim diolch. Diod oer i mi os gwelwch yn dda. Iawn te. Sdim llawer o'r rheina ar ôl 'da fi ta beth, dim ond dou sy 'na. O, un sydd yn fan hyn. Na, na, mae 'na ddau 'na. Nawr o'n i'n eu cyfri nhw. Un sydd 'na rŵan, Sali Mali. O, gad i fi gael gweld. O, ie. Dim ond un. O'n i'n iawn yn don. O, twt. Dwi'n cofio gwerthu sawl un ddoe. Siani Flewog brynodd rhan fwyaf ohonyn nhw. Bore da, Sali Mali. O, Ble mae hi? Bore da, Siani Flewog. Persawr newydd. Wel oes, fel mae'n digwydd. Chanel 4. Hyfryd ond ydi o? O, ond dyna ni. Does gen i ddim amser rwan i siarad. O, yr union beth. Ga un o'r rhain os gweli di'n dda. Reit. Deg ceiniog te, plîs, Siani. Gymaint â hynny? O, wel, mae rhaid i mi gael o. Mae annwyd ar y pry bach tew, ysdi. Oh. Dwi ar fy ffordd yno rwan. De ceiniog wedys di. Ie. Ah, dyna fo, ar ei ben. Diolch yn fawr, Siani. Uh, Cofia fi at y pry bach tew. Mi wna i, mi wna i. Hwyl fawr te. Hwyl fawr. A wedyn fe ddaeth hi nôl i'r caffi jyst cyn i fi gau. Wel, does dim annwyd arna i, diolch byth. Felly diod oer oren i mi, os gweli di'n dda. Iawn te, diod oren oer. Dyna ti, Jack. Diolch yn fawr. Ww, oer braf hefyd. Deg ceiniog te, plîs, Jack. O ia, wrth gwrs. Faint yw yr oren, Sali? Deg ceiniog, Jack. A does gen i'm arian, Sali. Deg ceiniog, Jack. Un, dwy, tair, pedair, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Faint yw yr oren, Sali? Deg ceiniog, Jack. Jack, ble mae dy arian? Paid gofyn, Sal. Wyt ti 'di cofio'th arian? O, paid gofyn, Sal. Un, dwy, tair, pedair, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Jack, ble mae dy arian? Paid gofyn, Sal. Dyma fy arian, Sali. Un geiniog, Jack. Dyma un arall, Sali. Dwy geiniog, Jack. A mae darn gwyn gen i fan hyn. Saith ceiniog, Jack. O, tair arall weli, Sali. Deg ceiniog, Jack. Mae darn gwyn gen i fan hyn. Saith ceiniog, Jack. Y tair arall weli, Sali. Deg ceiniog, Jack. Dyna ti, Sali Mali. Deg ceiniog i ti. Diolch yn fawr, Jack. Um, wyt ti eisiau rhywbeth arall, Jack? O, na, dim diolch yn fawr. Wel, wyt ti'n meindio os ai i'r cefen? Mae rhaid i fi ffono'r siop gyda'r rhestr yma. Fyddai ddim yn hir. Ti ddim wedi gweld mop golchi llestri o gwmpas y lle, wyt ti, Jack? O, uh, nag dwi. O, gofyn o'n i na gyd. Asiw! Asiw! O, na! Asiw! O, wy'n sâl, wy'n sâl! Ti sy'n â mop. Wel ie, wrth gwrs! Shh! Mae dy lais ti'n swnio'n od iawn. Wel, mi fydde dy lais dithe'n swno'n od se annwyd arno ti. Annwyd? O, ti oedd yn tisian. O, wyddwn i ddim bod mop golchi llestri gallu tisian. Wel, wrth gwrs bod ni. Asiw! O! O, lle mae llwy bren a sosban bach? O, nhw'n dwy gafodd yr annwyd 'ma i ddechrau. O, sdim amynedd 'da fi i siarad wir. Dim ond dod i nôl diod lemon o'n i. O, ti sy 'di bod yn dwyn diod lemon Sali Mali. O, dwi'n dallt rwan. Mae wedi sylwi, sti, a mae'n chwilio amdanat ti. Shh! Mae'n dŵad yn ei hôl. Dos yn ôl rwan. O, dwi'n mynd, dwi'n mynd. Ti oedd yn tisian nawr, Jack? O, fi? O, na, ci, y gath siŵr o fod. Sdim cath da fi, Jack. Cath drws nesa, ta. Ond mae'n siŵr bod hi wedi dal anwyd hefyd. A newydd gofio, mae rhaid i fi fynd i nôl fy siwmper. Ella, ella fod rhywun arall yn y parc eisiau chwarae pêl-droed. Wel, cofia di wisgo dy siwmper, Jack, neu fe fydde di siŵr o ddal annwyd. Fi? Nefar. Hwyl fawr, Sali Mali. Hwyl, Jack. Helo, Pri Bach Tew, dere mewn. Helo, Sali Mali. Ydy hi yma? Hi? Ie, hi. Pwy yw hi? Wel, hi, Siani Flewog, siŵr iawn. O, Siani Flewog? Ie. Na. O, nac di, diolch byth. Dere eiste fan hyn, Pri Bach Tew. Ro'n i'n clywed fod anwyd arno ti. Wyt ti'n well? Dwi yn well, diolch, ond fedra i ddim eistedd yn fyna, Sali Mali. Pam? Wel, mae o rhy agos i'r ffenest. Rhy agos i'r ffenest? Ie, wrach welith Siani Flewog fi. O, wela i. Dere fan hyn te. Welith hi mohono ti fanna. O, diolch byth. Shwt mae'r anwyd, Pri Bach Tew? O, mae o yma o hyd, wyddost ti. A... Gymryd i ddiod o lemon poeth. O, na ddim eto. Beth sy'n bod, Pri Bach Tew? Sy'n rhaid i mi gael diod o lemon poeth? Wel, nagos wir. Wel, ddoe ges i mond lemon poeth drwy'r dydd, roedd Siani Flewog yn dweud bod yn rhaid i mi gael lemon poeth. Wela i. Mae ma Siani Flewog yn dod, Pri Bach Tew. Well i ti fynd i guddio. Sali Mali, helpa fi, Sali Mali, helpa Dere fan hyn, gloi! Gloi! Dere! Iawn, diolch, Sali Mali. Helo, Siani Flewog, sut wyt ti'r slawer dydd? Slawer dydd? Welys ti fi ddoe, Sali? Wyt ti wedi gweld y Pri Bach Tew? Ddoe, wrth gwrs. Nawr rwy'n cofio. Wel? Wel, beth? Wel, wyt ti wedi gweld y pry bach tew? O, pry bach tew? Ie, pry bach tew. O, ie. Wel, wyt ti? Wyt ti wedi weld o? Na, wi ddim wedi weld e o gwbl. Be di'r peth gwyrdd na draw fanna? Peth gwyrdd? Uh, darn o letys wedi syrthio allan o frechdan rhywun. Ah, weles i fe ddo? Weles i na fe ddoe, Sally. Heddiw, wyt ti wedi weld o heddiw? Na. O, wel tyd a diod lemon i mi ta beth. Mi fydda adra cyn bo hir, siŵr o fod. Na! Alla i ddim. O, pam, nen o'r tad? O, dyma fo fan hyn. O, dim ond un sydd ar ôl. O, dim ond un dwi isio. A tisiw! Dwi 'di dal anwyd Siani Flewog. Mynd i neud diod lemon poeth i fi'n hun o'n i nawr. Dim ond un sy ar ôl, mae'n ddrwg 'da fi. O, wel, does dim rhagor i'w ddweud ta. Mae'n well i ti fynd yn syth i dy wely, Sali, a gyfa'r ddiod lemon i gyd, cofia. O, mi na i, Siani Flewog. Diolch yn fawr i ti. Dyna ni ta. Hwyl fawr! Hwyl fawr. Sali Mali, ydy'n iawn i mi ddod allan o fan hyn? Odi, odi, dere di, dere. O, diolch i'r drefn. O, bobol annwyl, dwi'n sownd, Sali Mali. Dere o na, pry bach tew. O, dyna ni. O, helo, pry bach tew. Helo. O, beth ydych chi'ch dau yn da fan na? Wel... O, diar, mae yna rhywun arall wedi cael anwyd heblaw fi, Sali Mali. Diod lemon poeth, Jack, mae yna un ar ôl. Ia. O, diar. Gwranda di arna i rwan, Jack. Fydd rhaid i ti gael lemon poeth i frecwast.